mis Nóirín Uí Shúilleabháin agus tá móíonn seach i Leitir Árd. Is as chun bhile ó bhuachas mé agus tógáil le ceol muid. Bhí me moltóireacht ag an Oireachtas agus bhí me ag moltóir ag na phleanaí ceol freisin agus tanaí sé sin gcomórla. Ní raibh sé rinte am thorbaich CD a dhéanamh, mar bhí me go brástásta an múna agus a ceol leomhéin. Bhí daoine rá leom ceafán nach nearan tú CD agus chuir tú ceol sin amach ar CD, mar tá tunes difriúil agus tunes deasad. Táíonn sé go mór leom bheith moltóireacht mar chluiseann tú ceol iontlach as is bra i chluisteáil agus bíonn an caighdeán chun ard. Tá sé deachar amtaí hecht ag chéadáit, deráit, tríúát ach nílach an chéadáit an. Agus mór an trúa nach bhfuil dúisní eile le fáil ag na ceoltóirí searma tá siad chomá sin tá an caighdeán ceol acu. Gasúir bhí me gá múna agus iad ag fásil suas is deithí ag cháil inis ag na seisiúnaí ceol agus ag an Oireachtas agus áitní mar sin ag ceol agus a damsa agus na hóránach is ionintach é sinna ag fáil. Bhí me tús ag an Oireachtas na blianta sin ó hain leis an chláán chuma túsa mar smailr le chéile an seisiúré. So bhí an taime agus buid pakalt isteach san choirí beag bídeach ach ba chomlaí.